andå aya marabuata må ndå wä tagwo baba matiramenya nä kä akinyä rä te niä ndanona akenya aingä ti rä a mbere ti rä a kerä akenya manetwo bara tä tå karå ngane no ndagä ka ya må thuri å rä a kå hä ngä ca kå hinga kahinga å guo andå matimuonaga na mä tego rä u nä kä ndä rera my brother George kamwä ra kaå ndå kamwe wa mbere nä tå tigä kå henanagia gä tå må nä gä kä twerirwo aca Ruto ti mwega Ruto nä ahä tie magoti nginya makä mwä ta Zakayo Zakayo cuka Zakayo angake akä meta aca å katå igua tå ngä rå kie garama ya må tå rä riboti ä rä ya wä iguithanio ä rokire na kä gä tä gä a prime minister kä rä a George nä arä rä hagwo basi kä rä a må haco å cio ngä nä amå rakiumä te bara bamä iria andå arä a magä kuire nä o marä kä rä hagwo gä tä gä a opposition leader ä gä tä rekä rirwo hau no gå korwo hau nä baba tigo kä eterera arä a makä rå rå nganaga makä rwo atä rä rä må ico wa mweri tå rä hagwo mirioni ä mwe kaä tå gayane nä getha garama ä gä thiä thä nä impossible rä u rä niä ngakiuga atä rä rä nä twagä rwo kå menyaga arata aitå ä ciaca kwä arä a maroka gå tå hä ngä ca kwä arä a maratuonia nä aitå no makinya metwo keheri-inä makora wa kerä on the same talk twaexpectaga gå kä atä rä rä tondå Azimio akä oni no guo makä rora gabara makiuga magä kä ra nginya ngå bia mä twe aca akanä tå kå gayanä rwo anga tå kä ringana na population one man one shillings one vote tå gä aketerera å guo nä tå ronire å guo aca baba arakiuga juzi atä rä rä na andå ake itä ici igä rä rä kana ici itä tå kuongerera rä no nginya tå thä referendum na nä mbeca ikå hå thä ka må gä kå yå å rä a twakiugaga twä na akä oni kana arä a tå kiugaga arä a Jubilee må gä kå yå hau wa kerä må kä ndä kie tå raexpectaga kä ndå ta kä mwe tå kiuge atä rä rä kå ndå ta Uasin-Gishu kwä na gä kå yå kä ingä må no at least makä oya gä tä kä a gavana rä deputy tågakä heo ithuä tå ta gä kå yå twagä thi kå ndå ta Nairobi rä tondå tå kä rä ingä rä twagä rwo na ithuä tågekorwo na share nä getha bå rå ri å kä iguana wa gatatå nä getha ndä kie tukåguo horo wa må tu thaa ici nä hä ndä tå ragetha mbembe na nä getha mbembe gwitå niä ndä ingä kå henia gacuku ka må tu ka mbembe gacuku kamwe karoma ciringi 130 å gathä na ciringi 15 igoka 145 no tondå arä a nä magå rä te mbembe na thogora wa goro rä no nginya stock ä rä ya mbeke atä ithire and that's how the market flows.